autu o le lauga o lo o faapea, mativa i le agaga, mativa i le agaga, poor in spirit, poor in spirit. So se tagata lava e i ai le lototele, e i ai le confidence, o le tagata e lagona pea le mafanafana, tusa lava pe le manuia ona taumafaiga. O ia lea e mafai ona tatou faapea atu i ai, o le tagata o lo o mauoe i le agaga. A person rich in spirit. E alu faatasi o lenei lagona ma le pride, e le fia toilalo. E faigata la ona i ai se mea e ono tautoai ai lona ola taumafai, aua e i ai pea ia te ia le lagona o le lototele, na te mafaia lava so o se mea pe a i ai lona loto. A pau i lalo, ona toe tu lea i luga ma toe alu. Na te le fiu gofie. Ma e alu faatasi lenei ituaiga mafaufauga ma le silafia e le tagata o mea ua ia maua, ma tagata e mafai ona ia sulufai atu i ai e auala mai ai sana fesoasoani, e atili ai ona siitia ma faamalosia lona agaga mo isi ana taumafaiga o i luma. Mo se faataitaiga, e faigofie se tagata o lo o malosi ma mauoe i le agaga ona tapena agai i le sailia o sona avanoa mo taaloga faava o Malo faapei o le Olimipeka. Aua e faalototeleina pea o ia ona o mea e silafia na te maua, o mea e mafai ona oo i ai lona malosi, e fesoasoani atu ai i ana taumafaiga uma i le itu tau tupe, o faiaoga lelei, o le faasoa faaleagaga, o le tapuaiga foi ma le faamalosi mai o aiga. Ae faapefea la le tagata e mativa i le agaga? E faigata ia te ia ona finau agai i nei taaloga faava o Malo. E faigata i le tagata e mativa i le agaga ona ia mauaina le lototele e lagonaina ai le agaga naunau na te taumafai atu ai mo taaloga o le Olimipeka. Ae mafua lea tulaga ona e silafia lelei e le tagata lea le tulaga faaletonu o lo o i ai o ia. Na te malamalama lelei lava i mea e le oo i ai lana malosi, aua e fai o le leai o ni ana tupe po o ni tamaoaiga e faatino ai ana tapenaga, ma e matua sailigata foi tagata o le a ofoina fua mai lo latou fesoasoani. Ma e le maumauina foi se taimi mo mea faapenei, aua e mamafa pea i le mafaufau po o fea o le a ia sulufai atu i ai e maua ai sina ai mo lea aso ma lea aso. Po o fea o le a maua ai se aluga e malolo ai lona ulu. Po o fea o le a maua ai se paolo o le a faamalumalu mai ai o ia. E faapopoleina pea o ia i mafaufauga faapenei ma atili faavaivai ai le agaga o le tagata mativa. Ma o le tagata laumativa faaletino, o ia foi lea mativa i le agaga. Ma e matua faigata lava ona siitia le agaga o se tagata mativa. It is extremely difficult to raise the spirit of a poor person. Ma o tagata nei ua foliga mai ua na o le ola e aunoa ma se faamoemoe mo lona lumanai. A o lenei, ua ave le faaamuia a Iesu i tagata ua matitiva i le agaga, e pei ona aumaia i le manatu o le lauga. Ma aisea ua mafua ai se faaamuia a Iesu i le tagata ua mativa i le agaga? Aisea ua faapitoaugafa ai se faamatalaga a Iesu i le tagata ua mativa i le agaga? Ae o se tasi lea o mafuaaga taua na afio mai ai le Atalii o le tagata i le lalolagi, ina ia faaolaina i latou o lo o matitiva i le agaga. Na afio mai Iesu e siitia le tulaga mafatia o le tagata o lo o mativa i le agaga. Ua faatatau se faamatalaga a Iesu ona o mea ia sa ia molimauina o tupu. O tagata faapenei, o tagata ua sili ona le amanaiaina i totonu o le sosaiete. O tagata o lo o taotaomia o latou manatu ma lagona. E le lagona se latou upu, e le tali leleia mai foi ni a latou galuega. Ua le maua foi ni fesoasoani mai taitai o le lotu, ae ua na o le inusia ma le faifai ai o le toatele. Ua leai lava se tagata po o se auala o le a mafai ona suia ai le tulaga vaivai ua oo i ai le agaga, ae ua na ona atili faamaualaloina. O ni tagata ua foliga mai ua matua leai lava se faamoemoe o i ai, tau lava ina ia faatalitali le taimi e oo mai ai lona oti. Ae o se aoaoga fou lea ua aumai e Iesu e suia atoa ai o lagona. Ua le gata na o tagata e matitiva i le agaga, a o tagata uma o lo o vaai maualalo i ai le sosaiete, ma tagata uma o lo o puapuaga ma mafatia ona o le valaauina ma le galue faamaoni mo le Atua. O lea ua ave i ai le faaamuia e Iesu, o se faaeaea maualuga lea i totonu o le Malo o le Atua. Le Malo na afio mai ai Iesu e aoao ma faamalamalama atu i le lalolagi le moni o foliga vaaia o le Malo o le Atua. O foliga e tu faafeagai ma le ata na fausia i le poto ma le malamalama faale-tagata. Ae o lea ua faailoa mai e Iesu, o lo o i ai se faamoemoe tele a Lona Tama o i le lagi mo i latou nei, o e ua le tausi i ai taitai o le lotu, ua le amanaiaina e taitai o le nuu, ua faapologaina e tagata mauoa ma tagata o lo o maua mea. O i latou nei, ua faaavanoaina ai le Malo o le Atua. O le Malo o le a siitia ai ma mau o latou loto ma agaga, aua o le a le toe faalogoina se tiga po o se puapuaga. O le a le toe i ai se loto popole po o se le mautonu, ae o le a lagona so latou leo ma maua le filemu i taimi uma. O le a maua foi le fiafia ma le olioli faatasi ma tagata uma o i totonu o lenei Malo. Ua tuuina mai e Iesu se mafuaaga lelei ma se mafuaaga tatau mo le tagata e mativa i le agaga, ina ia faaaogaina pea lona tagata faatauvaa e finau ai mo manuia nei. O manuia ua folafolaina mai le Alo o le Atua e toatasi, ma o Ia foi o le a faataunuuina lenei faamoemoe. Ma o se ituaiga feau lenei, o le a latou taliaina gofie ma faaaogaina atoa ai le ola ma le malosi latou te taumafai e tausi ai ala o le Atua e pei ona aoaoina mai e le Alii, latou te maua ai le Malo o le Atua ma le ola e faavavau. Samoa e, o se feau foi lea mo i tatou i lenei taeao fou, aua foi le Aso Paia o le Atua. E manino lava le faamoemoe na afio mai ai Keriso i le lalolagi, e aoao, faamalamalama ma faamanino mai i le lalolagi agasala uiga ma foliga vaaia le Malo o le Atua e pei ona faamauina mai e le faaiuga Evagelia o Mataio i lana lauga a Iesu i luga o le mauga. Aua ua fiu le Atua e faatalitali i le tagata, ae ua tele ina vaivai ma pei tuuina nauga faaletino. Ua sese atili ai filifiliga ma faaiuga fai. O vaivaiga faaletagata ua tososeseina ai foi o fuafuaga ma faamoemoega a le Atua mo le tagata ma lana foafoaga. O lea la ua faailoa mai e Iesu foliga o tagata e taliaina i totonu o le Malo o lona Tama. Amuia e matitiva i le agaga, aua e o latou i le Malo o le lagi. O so o se tagata e mativa i le agaga, e fai mo latou le Malo o le Atua. Ma e foliga mai ua le maua se avanoa i le tagata mauoa ma le tagata ua tele sona tamaoaiga i totonu o le Malo o le lagi. Leai. O le avanoa tutusa lea ua tuuina mai mo so o se tagata, so o se tagata ua mativa i le agaga. Ma e mafai foi la i le tagata mauoa ona mativa o ia i le agaga. Pe afai ua ia silafia e le mafai e ana tupe, e le mafai e sona poto ma sona malosi, e le mafai foi e sana uo po o se isi lava tagata e mautinoa ai sona avanoa i le Malo o le lagi. Ae ua alu o ia ma saili atu loa o ia i le loto maualalo i luma o le Atua. O lona uiga, so o se tagata lava e mafai ona mativa i le agaga. O tagata matitiva, o tagata mamai, o tagata mauoa, o taitai ma tagata maualuga o le sosaiete, o matua, o talavou, faapea ma fanau. Pau lava o lea, ia iloa lo tatou faatauvaa ma lo tatou gaogaoi'i i luma o le Atua. Ia aveese le ola faamoemoe i mea e pala ma mea le aoga a le lalolagi. Ia lagona le loto maualalo ma le loto faamagalo. Ia iloa ona Salamo moni le tagata i luma o le Atua, aemaise ia ola faalagolago pea le tagata i le fesoasoani mai o le Atua i taimi uma, ona avea lea i tatou ma tagata ua matitiva i le agaga. Aua foi ne i o tatou seetia i faamatalaga ma amio o isi tagata ua pepese mai lo latou faaolaina, aua o le tatou taunuuga e patino lava i le Atua toatasi ma Lana faamasinoga. We live in a reality full of deceit and pretense. O se olaga tau faasee. Ma e tele ina faaseseina ai tatou mai mea ia tatou te vaaia. Aua o mea foi ia, e tele na fua agai i ai le ola taumafai o isi, ona o le natura faaletagata e ola faatusatusa. O le manao o le isi tagata ia sili atu nai lo le isi tagata. Ia o tatou faaeteete, ma galue lava le tagata e faatino lana pitolaau, ina ia silasila mai le Atua i le moni ma le faamaoni o tatou loto, aemaise o le ola faamoemoe i le fesoasoani mai le agaga o le Atua, ona o le tatou matitiva i la le agaga. Amuia e matitiva le agaga, aua e o latou le Malo o le lagi, ona o Iesu. Amene. Se o tatou viia atu i le Atua i le pese ua saunia.